Паян 100 волонтер, вӗсем хушшинче студентсем, предпринимательсем Атӑл леш айккинчи ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетес ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Ҫапла майпа Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман лартмалли куна паллӑ турӗҫ вӗсем. 2010-мӗш ҫулта ҫӑвӗпех шӑрӑх тата ҫумӑрсӑр ҫанталӑк тӑнӑран республикӑра 6600 гектар вӑрман ҫуннӑ. Вӗсенчен 1300 гектарне ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Уйрӑмах Атӑл леш айккинчи вӑрмансем шар курнӑ. Кунта хырсем ӳснӗрен ҫулӑм хӑвӑрт сарӑлнӑ. Паянхи акцие экоэкологи юхӑмӗ ирттерет. Интернет урлӑ сарнӑ информацие пула ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Паян кунта хутшӑнаҫҫӗ питӗ пысӑк нумай килнӗ хутшӑнаҫҫӗ нумай нумай ҫын хутшӑнать. Кунта пирӗн волонтерсем, студентсем, ҫамрӑксем, предпринимательсем, тӗрлӗ ҫынсем килчӗҫ. Пире савӑнтарать, пирӗн халӑх ҫак ҫуннӑ сакан вӑрмана пӗрле ҫитӗнтерес шухӑшлӑ, пирӗнпе шухӑшлӑ. Хунавсем лартас умӗн ҫуннӑ вырӑна малтан тасатмалла. Ҫак ӗҫе мӗнпур лаптӑкӑн ҫурринче пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫулӑма пула хӑрнӑ йывӑҫсене пуҫӗпех тасатса пӗтермелле. Вӑрмана ҫӗнетнӗ май пушартан хӳтӗлемелли майсене те шута илеҫҫӗ. Ытларах эпир ӗнтӗ кунта мӗнле калас, смешанная культура тетпӗр, хутӑшла культурӑсем лартма тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн тесессӗн таса хыр посадкисем вӗсем пушарсене хирӗҫ тӑраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та валсем хӑваратпӑр. Валсенче эпир шутлатпӑр, вӑрман тата хӑйне хӑй ҫитӗнет. Ҫавӑн пек хутӑшла вӑрман пушара хирӗҫ кӗрешме пултарать. Паян ҫамрӑксем 10,000 гектар вӑрмана ҫӗнетрӗҫ. Ҫапла майпа кунта тепӗр 3600 гектар юлать. 2016 ҫулччен вӗҫлеме май килетеҫҫӗ. 2010 ҫулхи пушар хыҫҫӑн кунта чылай ҫул ӗҫлемен питомника та чӗртсе тӑратма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.